Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wegi fu fa fu kwinsi a portmoni fu granlanti, ma owktu fa fu hari moro moni kon ini a kondre, ben de wan prenspari taki na a kriboi granlanti tiriman kon makandra di psa de. Moro fara den taki abra raportu fa sani e waka na a ministeria fu wrokoafersi nanga a ministeria fu skoriafersi di hori pristeri a tapu a kriboi granlanti tiriman kon makandra disi. Ashley Furniture Home Store na wan nyunyun wenkri di opo en doro fu den wroko di psa de na Henk Aronsstraat. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de na a opo doro disi pe wan bigi fesa ben de, presidenti ben de bigi fisiti drape. Wan fu den direktoro fu a grontapu orga FAO, dati na wan orga di e luku nyantori nanga ala den sortu tori dati, prangrontori, psa go na Saramaka fu go luku wan fu den kompanyia di kisi moni fu den fu seti kon nanga nen a kompanyia di den e kari Sudo Tropical NV nanga den partner fu en. Mario Lubetkin, so a bigiman disi fu FAO nen, ben breiti fu si taki a proyekti di den e kari SAMAP e du bun sani, a moni di den pusu a ini e wroko. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.